Feteleyîsê ma, meymanîya ma hetê Bingöl de, Çewlîg de dewam kena. Hetê Gençtir mi? Na kamij dewa, leyê ma de kam esto, kamê meyman me, pers kerîme, sima kî bizonê. Ma ve xêr, senena, hewla, rahat a bira? He, wela rahat a, Allah razî. Allah to ra kî razî bo. He. Namê to çik o bira? Namê mi Hasîp. Hasîp o. Evet. Hasîp kom o? Hasîp Açıkbaş. Hasîp Açıkbaş. Evet. Hasîp çi kar keno, çi gure keno, çi îs keno? Wela ma hê dew de, ma heywancılık ken. Heywancılık ken. Evet. Ewro nika ti kotî ya yena, kata sona nika? Kotî vîya ti? Kê to kotî yo? Kî mi eno. No? E. E. Kî bayimiz ma hê îtya de, ena dew de. Wet ter o? E, mezra îtya wa. He. Îtya belediyelix a. Ha, belediyelix a. E. Ha. Gence bağlı. Ma sek, wela durum ma. Ka nüfusa na dew çiqaş era? Nüfusa na dew wellahî, belediyelix a, yani gelir ya çin. Yani genellikle çiftçilikle uğraşmış ben. Tik çiftçiliğe uğraş. Durum hayvancılık yani. Durum iz çin. Yani yê to keno. Tik geçimê xo hayvancılığı kena. E, ma hayvancılık kena. Evet. Yê to yek? Ey ma we. Çiqaş estî? Çi estî? Wellahî da 20-30 heb est. Mangê estî? E, mangê estî. Estî îtya dew de, dew cê kî bayî mi, eha îtya. Yê sima, yê to, bayê to ortax yek? E, wertax ma pîya we. Ortax. E. Zöv birayê to esto? E, ma ponc birê. Wey, ponc birayê, maşallah, maşallah. Wayê sima kî estê? Wayê mi hîrê heb. Ya, yek, sima pêro pîyar yek? Ne, yî zewicnayim. Sima birayê pîyar ê? Birê, di heb hê Bingöl de xebitîn. Uza Bingöl suke der ê? Yê çi îş de xebitînî? Yê hê loqanta de xebitîn. Garsonî yek? Ne, dönercî. Ha, dönercî. He. Yine dönercîn kenê, to kî vak ez hayvancılığın kon. E, wela ez hayvancılık keno, ez bayî ma hayvancılık ken. Îsê dîne rind o yek, gurê dîne rind o, gurê to rind o? Wela ma va se durum hayvancılık emser carê çin. Durum çin. Sima heyvancılığın kenê de, heywanê to cinsê rindê yani? Ne, normal. Pîyê to çitur o, rind o babê to? Babê mi 65 yaşında o. 65 de zonê ma se vanê Zazakî 65? 65. 65 serr. E, 65 serr. O kî yani xebetîno, gureyeno, se keno? Wellahî hinek eşkin yani. Gücê xo esto yani. E, hema normal. Ha, normal. E, normal. Moa to a wes a? Ne, merde. Merde? E. Allah rahmet, Allah şerif. Allah razî. Heya, heya. E, nika di birayê to uza Bingöl der ê. Suke de xebetînê. E, di hebê uca yo ko Nevşehir id. Nevşehir de? E, kîye o uca do. Ha, kîye uza do. O çi kar keno, gure keno? Uca restorant yê est. Yê dî yo? E. Ha, rind e, yê dî restorantê xo esto, karê xo rind o. O qijîv şu uca, uca. Ha, demek ki şî uza gura? E, ho uca. Ha. E. Uza gura, zewejîyo? E, zewejîyo. Yê to çênê, yê to laz to çênê to estê? E. Çond tenî? Hîrê heb, yo kêna û di lej. Yo kêna di lej. E. Çond serrî? Çond serrî yo, 9 serrî. 9 serrî. E. En pîlê xo 9 serrî. E. Pîlê xo layek o? Ha, pîl laj. Laj şin lise son sınıf. Son lise son, maşallah, maşallah. E, burusne üniversite, hene ma? Üniversite emser hazırlanmış ke girmiş. Dershane, mersane? Şin, e. Sono? E. Başarılı yo, rind o? Başarılı, ho Anadolu Lisesi de. Kuê, maşallah. E. Ma çi wazeno, çi meslek wazeno? Vallahi o girin vun ez avukat de, hele bakalım. Ti çi wazena? Vallahi mi ya verdo ra diwa yeter. Ti bena çi, hen bibe, hen wazena, hena. Weke çi wazena ey bijê. Înşallah beno avukat, se vajim, vera ez to ra xatir wazon. Înşallah. Rind qayîtê xo ve. Allah yardımcıyê to bo. Allah razî bo. Daha Allah xatir ve to yardımcı şima bo. Ha, xatir ve to. Çimo ser o. Sar û çimê to weş. Yo çay. Allah razî bo. Ha, îse ma zaf o, ra ma zaf a. Xatir ve to. Çimo ser o. Sar û çimê to weş.